Nyob zoo na. Peb noj qa thiab laij hav zoov ua si. Caum tau peb tug nab qa los, tus tub los caum tau los tag ces mam muab thaij tso rau hnov rau mloog tau saib thiab. Thaij zov noog haus dej thiab ob peb yam laij hav zoov. Tab sis mas mus ces tsis thaij ces los txog tsev mam muab thaij rau nej saib na. Sawv daws saib noog haus dej thiab muaj noog kawg na. No mas muaj cov noog me me xwb, tsis muaj cov noog loj. Nej lam saib seb noog thaij ua dog dig no rau nej saib ua kev lom zem xwb. Nej pom lawm no ho pab niam taub teg thiab txhawb nqa niam lub tswb tiv tas rau thiab kom lwm zaus kuv thiaj nquag ua thiab. Thiab muaj tej qhov lom zem loj no kuv thiaj mam thaij tso rau nej saib na. Li no xwb. Noj qab nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.